أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبه في الدارين آمين. الدرجة الثانية الأسباب التي ليست متيقنة ولكن الغالب أن المسبب لا تحصل دونها وكان احتمال حصولها لنا بعيدا. Bermula derajat yang kedua dari 3 derajat. Karena derajat yang pertama adalah usaha ikhtiar yang presentasinya lebih banyak tiada hasil kecuali dengan usaha ikhtiar itu. Cuma harap-harap hasilnya dengan ketiadaan usaha ikhtiar ini jauh pada pikiran. Misalnya supaya lakas paham, kalladzi yufariqul amsara wal qawafila wa yusafiru fil bawadi allati la yatrukuha an-nasu illa nadiran wa yakunu safaruhu min ghairi istishabi zadin fahadha laysa syartan fit tawakkul. Seperti seseorang laki-laki yang meninggalkan ia akan kota dan ia berjauh daripada kawan-kawannya, rombongan-rombongannya, serta ia berjalan di jurang-jurang yang jurang itu kada pernah dimasuki dijalani oleh manusia kecuali jarang. Adalah perjalanannya itu dengan ketiadaan membawa sangu sama sekali. Nah, masalah balayar kada membawa sangu ini bukan menjadi syarat bagi tawakal, karena junjungan kita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pada waktu khalwat di Gua Hira basangu jua. Iya tak? Itu menunjukkan mutaba'ah lawan Nabi, artinya bahwasanya basangu itu kada merusak tawakal, karena sangu itu termasuk usaha ikhtiar di anggota luar atau disebut dengan nama syariat zahir. Kepada ahli sunnah wal jamaah bahwasanya usaha ikhtiar itu adalah wajib. Meninggalkan usaha ikhtiar hukumnya haram. Wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'athir fa'rifa. Balis ishabu zatul bawabi sunnatul awwalin. Malahan basangu-sangu itu pada balayar itu adalah sunnah daripada umat-umat nang soleh-soleh. Nang bahari-bahari itu semuanyaan ada bisi sangu. Wala yazulu tawakkulu bihi, dan tiada hilang tawakal dengan membawa sangu. Ba'daan yakun al-i'timad ala fadlillahi ta'ala, tapi nang ngaran tawakal itu berpegangnya kepada zat Allah, bukan kepada si sangu tadi. Paham? Fa idza azamta baru tawakkal ala Allah kama sabaqa, walakin fi'lu dzalika jaizun, tetapi usaha ikhtiar basangu itu hukumnya adalah harus. Wa huwa min a'la maqamati tawakkul,
dan itu adalah yang paling tinggi daripada makam tawakal tadi, yaitu ada basangu tapi pegangan hati kepada Allah. Itu tawakal langsam purna, sebab itu ngarannya hakikat bercampur lawan syariat. Itu yang disebut ilmu kasampurnaan. Wa huwa min a'la maqamit tawakkul walidzalika kana ya'maluhul khawwas. Fa in qulta fa hadza sa'yun fil halak wa liqa'un nas bit tahlukah. Amun ada yang bertanya, bermula balayar itu sendirian berjauh daripada orang banyak dan berjalannya adalah di tempat yang kadada orang sama sekali, itu adalah berusaha membinasakan diri dan melontarkan diri ke dalam kebinasaan yang didegah oleh Allah Ta'ala dalam ayat sucinya, fala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu fa'lam anna dzalik yakhruju an kaunihi haraman bi syartain. Maka jawabannya, tasalahnya orang yang berjalan sendirian tadi itu dengan dua syarat. Ahaduhuma an yakuna ar-rajul qad rada nafsahu wa jahadaha wa sawwaha ala sabri anit ta'am usbu'an wa ma yuqaribu bihaitsu yasiru anhu bila bikin atau baiki qalbin wa tasawwusi khatirin wa ta'addurin fi dzikrillah ta'ala. Pertama syaratnya bahwa laki-laki yang belayar ini tadi ridho, senang hatinya, dan inya sudah kawa mengatasi nafsu amarahnya, dan inya sudah merataakan akan nafsu amarahnya itu di atas kesabaran dari meninggalkan makanan selama seminggu sehari setiap hari malamnya, dan sehampirnya hampir seminggu, yaitu dengan bahwasanya sabar ia kada makan semingguan, hatinya kada sempit dan pikirannya kada terganggu, dan ibadahnya pun kada kurang daripada biasanya. Satu syaratnya. Wasani syarat kedua, ayyakuna bihaitsu yaqwa ala taqawwuti bil hasis wa ma yatrafiqu min al-asya'il khasisah. Yang kedua, bahwa ia itu kuat wajah badannya memakan pucuk-pucukan. Pucuk, maksud pucuk ini pucuk-pucukan nang daun-daunan itu, lain pucuk masjid, pucuk langgar yang dimakan lain. Faba'da hadaini syartain la yakhlu fi ghabil amri bil bawadidin kulli usbu' dan ayalqahu adamiyun aw yantahiya ila mahallin aw qaryah aw ila hasisin yajtazi'u bihi fayahya bihi mujahidan nafsah. Dalam demikian cukup syarat yang dua itu biasanya kada jua sunyi di tempat tadi daripada semingguan itu pasti ada orang lalu, dan pasti ada melalui tempat atau kampung, maka di kampung di tempat itu inya pekoleh makanannya. Pasti ada melalui tempat atau kampung, kau mau makan nasi, kau makan panggang ayam, di hutan situ datang di mana ayam dipanggang, pucuk-pucukan aja yang dimakan. Wal mujahadah imadut tawakkul. Bermula tihangnya tawakal adalah dulu kita menjadikan nafsu itu menjadi mutmainnah. Ampih nafsu itu ammarah dan sudah limpat lawamah. Nafsu yang pertama ammarah
yaitu hobinya maksiat, lalu sadar, lalu inya mengaku dirinya banyak dosa, itu ngarannya pengakuan, itu nafsunya ngarannya lawamah. Setelah inya mengaku banyak kesalahan, lalu inya menyetop kesalahannya, ngarannya nafsunya mutmainnah. Bermula tihang tawakal ini adalah mujahadatun nafsi. Wa ala hadza kana yu'awwilu al-khawwas wa nubara'uhu, artinya amsaluhu minal mutawakkilin. Wa dalil alaihi anna al-khawwas kana la tuqal ibrah wal mitrat wal hablu war raqwah. Ali al-Khawas itu tiada bisa memisahi badannya, pertama jarum, nang kedua gunting, nang ketiga tali, nang ketiga kapit, wadah banyak. Sangu kada? Sangu kada? Jarum, kalau pina salawar kalabit. Gunting, ya kan? Kalau ada pucuk-pucukan memang mestinya ditatap, dihalusi. Tali, ya kan? Ada juga gunanya, barangnya. Ada kayu kena patut, jual, ya kan? Tali gatannya, pengikatnya. Warraqwah inaun shaghir, artinya apa? Wadah banyak tadi. Wa yaqul hadza la yaqdah bi tawakkul wajal sajid. Usaha ini tiada merusak akan tawakal. Wa sababuhu annahu alima anna al-bawadiyya la yaqulul ma fiha ala rajul ardi. Sebabnya Sidin tahu bahwasanya di desa-desa itu jarang terdapat sumur, ya kan? Jadi mesti bersama apa? Banyak. Sebab manusia ini hidupnya melewat banyak. Lamun habis banyak di awak mati. Dalilnya waja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Pohon kayu yang minta jual disiram kalau tapi lamun kebanyakan minum banyak, kebanyakan siramannya sama lawan baneh, kebanyakan banyunya masla napa lamas ia mati juga. Ujar dokter, apabila kebanyakan minum banyu lebih pada ukurannya keracunan banyu. Keracunan banyu. Jadi banyu itu punya kebanyakan minum jadi racun juga. Kulu washrabu wala, makan dan minum jangan limpat, menyelimpat jadi racun. Minum madu sampai dua botol jadi obat kah, teler kah? Teler lawan baheraan karena limpat dosesnya, ukurannya itu limpat. Nang sedangnya bangun guring 3 sendok, tengah hari 3 sendok, hendak guring 3 sendok dengan niat syifa, baik dari segala penyakit, daripada penyakit hati, terutama penyakit yang di dalam hati, yaitu penyakit nifak yang merusak keimanan, lawan penyakit yang di anggota luar, yaitu dosa luar yang merusak keislaman, karena Islam itu di luar, iman itu di dalam.
Ada orang bahari kehilangan kunci, datang kaya tuan guru ulun kehilangan kunci ima pasupaya tabulik ujar guru kinum madu. Kada ada hubungan mas sekali pinanya telah orang kehilangan kunci suruh minum madu. Sebab orang yang kehilangan kunci ininya kada ingat. Nah orang kada ingat ini ngarannya penyakit, ya kada. Sedangkan madu itu obat bagi segala penyakit, termasuk penyakit kada ingat kada. Mbahnya menginum madu tadi lalu inya berabah baci lantang, manggalagak tatawa si palo ini melihat tali kunci ada di atas loteng talinya tengah, di bawahnya tikus. Jadi banyak minum madu berabah baci lantang, manggalagak tertawa. Lalu si garbus bertakun, apa lo yang nyawa tawa akal? Toh nang udah cari dapat dacar bujur artinya madu tadi apa nang diniatakan? Ya, wa inna malikul imri'in, cuma madunya madu asli. Tandanya madu asli samut kada maigut. Itu tandanya. Lamunnya samut mahurung itu gula. Lain madu lain. Itu aja. Jadi palsu lawan pada palsu itu menanggung itu aja. Menjadi andapi apabila dihurung oleh samut gula tak. Apabila samut kada mahurung asli tak madunya. Itu aja tandanya. Wa ma jarat sunnatullah ta'ala bisu'uhil ma'in al-bi'ri bigari dalwin wala hablin. Kada pernah sunnah Allah Ta'ala itu menaikakan banyu daripada sumur ke atas kada makai alat ya kalau maulah banyu sumur meluncak ke atas kada baalat kada mau. Kada baalat mesin kah ada menarik atau ember betali ya kalau atau salawar diikat ke ujungnya andakin inilah bilah ya kalau tali bilahnya nah masukkan ke dalam sumur neta banyak dinaikkan ya manusia berbatas duan tuh bah ada gampang tuh berapa isinya apalagi salawar nang jengkin itu bah salawar nang apa ngarannya tak Lopez kada mau miris nih tak itu sudah sunnah Allah Ta'ala kada mau banyu naik serongonannya iya kan. Sebab Tuhan itu mengulakan hikmah, yaitu ada tali, ada ember, ada mesin, ya kalau, nah itu tadi. Wala yaghlibu ujudul habli wal dalwi bil bawadi kama yaghlibu ujudul hasis. Nah, tali lawan ember jarang ada kalau di hutan, tapi lamun pucuk-pucukan menyeraput di hutan dia kalau lamun pucuknya raja banyak kada ada bah kabung kalanan ada minum banyak ya kan waja'alna minal ma'i kulla syai'in jadi mesti ada banyak juga nah jadi hasilnya bak usaha ikhtiar basangu itu adalah kada merusak tawakal bahkan itu nangaran tawakal sempurna tetapi nang dijaga jangan kasangu situ bapegangnya ya kan kepada Allah sebab sangu itu dhaif nang kuat kuasa itu Allah la haula wala quwata lil sangu illa billah.
wal ma'u yahtaju ilaihi li udhu'ihi kulla yawmin marrat. Banyu itu yang diperluakan pertama cagar baudu, iya kan? Iya kan? Kalau cagar istinja kau aja kalau lawan batuk, iya kan? Tapi kalau cagar baudu lawan banyu, lawan minum. Nah, jadi ini apa keperluan kita itu kada merusak tawakal. Wali aqrasihi fi kulli yawmin aw yawmain marratain fa inna musafir ma'a fil haraqa la yasbil 'ala al-ma' wa in sabara 'an at-ta'am wa kadhalika yakun lahu thawbun wahid wa yata'arraqu tanqasibu 'aratu wa yajil miqrad wal imrad bil bawadi qalima inda kulli salah wa la yaqumu qama bil khiyat wal qat'i shay'un mimma yajil bil bawadi. Mikian juga di desa-desa di hutan itu tadi kada datang jarum, kada datang napa gegun ting dan pakaian ngaran orang bajalan di hutan mesti aja pun ada tekan-tekan duri kenapa ya kalau rabit pakaiannya lima pada buka orang nak sembahyang mesti majatakan jadi mesti sangun apa gunting lawan jarum, artinya lawan benangnya apa entah. Fakullu ma fi manadil arba'aidun yultahaqqu bidratis saniyah li'annahu madnunun dhannan laysa maqru'an bihi li'annahu yahtamil an la yatafarraqa as-sawbu aw yu'tiyahu insanun sawban aw yajida ala ra'sil biri man yaskih wa la yahtamil an yataharraka at-ta'am mamdughan ila fihi Fabena derajat farqani, ya kan ada yang mengadakan farqun dan derajat. Mana derajatnya farqani atau farqun? Walakin isani bimakna awal. Walihada naqul lawin haza ila shi'bin min shi'abil jibal haitsu la ma'a wala hasisha wala yatruku tariqun fihi wa jalasa mutawakkilan fa asimun bihi sa'in fi halakil nafsi. Andai kata seseorang itu memasuki satu jurang dari jurang-jurang yang di gunung nang kadada banyu dan kadada rumput di sana dan kadada orang yang datang ke sana, lalu ini masuk dalam jurang tadi bertawakal lawan Tuhan aja, maka inya itu selama kada kesangu hukumnya berdosa. Ya kalau jar bahasa Banjar gala-gala iman. Sa'in fi halaki nafsi ami kurang itu kalinya nang mencari pahala pang orang tu ngarannya membinasakan diri ngarannya. Kamaru ya anna zahidan min az-zuhad faraqal amsar wa aqama fi safi jabal sab'an wa qala la as'alu ahadan shay'an hatta ya'tiyani rabbi wa yarzuquni faqa'ada sab'an faqada yamutu wa lam yati rizqun faqala ya rabbi in ahyaitani fa'tini bi rizqil ladzi qasamta li wa illa faqbidni ilayya. Ada dahulu seseorang berjauh dari kota, bermukim di pucuk gunung selama seminggu, lalu berucap aku kada nak meminta lawan siapa apa sampai Allah Ta'ala yang mengunjuki rezeki kepada aku. Lalu inya duduk di atas pucuk gunung seminggu, hampir mati kada ada rezeki datang. Lalu berucap, ya Tuhan, seandainya tiang ini hendak menghidupkan ulun aja lagi, datang akan ke sini rezeki nang pian sudah berjanji membaginya. Lamun kada juga mati akan ulun aja sudah, mati akan aja sudah. Fa'awha jalla dzikru ilai wa izzati la arzuqannaka hatta tadkhulal amsar wa taquda bainan nas. Aku ya Tuhan memberi rezeki kamu itu, yaitu kamu itu masuk ke kampung
karena di sana ada aja rezeki kamu. Paham? Nah itu. Ihbiu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Pada kalau Misra maka ia ampih di pucuk gunung masuk di kampung. Paja'ahu hadza bi ta'am hadza bi syarab. Ada nama anjuri makanan, ada nama anjuri minuman, fa'akala wa syariba wa aujasa fi nafsi min dzalik. Maka ia makan minum dan di hatinya ada takut. Fa'auhallahu ta'ala ilaihi aradta an tudhaba hikmati bizuhdika fid dunya. Ikam ini bermaksud zuhud tadi seminggu, berarti ikamnya hendak menghilangkan namaku hakim. Kan kalau hakim itu kan ada mempunyai hikmah. Napa hikmahnya Tuhan maulah kampung? Napa hikmahnya Tuhan maulahkan tali? Napa hikmahnya Tuhan maulahkan sumur? Napa hikmahnya Tuhan maulahkan gayung? Napa hikmahnya Tuhan maulahkan gigi? Itu hikmahnya. Fa'allahu ta'ala ila aradta an tudhaba hikmati bizuhdik fid dunya ama alimta anni arzuqu abdi bi aidi ibadi. Aku memberi rezeki lawan hambaku itu kada langsung. Rezeki itu adalah ada dulu wasilahku, yaitu sesama makhluk. Sesama makhluk. Ahabbu ilayya min an arzuqa bi qudrati faida. At-tabaudu anil asbab kulliha muragimatun lil hikmah. Ringkasnya malakas sabab itu ngarannya membuang sejauh-jauhnya bagi hikmah Allah Ta'ala. Wa jahlun bi sunnatillahi ta'ala, dan orang itu kada tahu di sunnah Tuhan. Mal itikal ala Allah azza wa jalla dunal asbab la yunaqidu tawakkula. Padahal sudah berapa kali dibicarakan, usaha ikhtiar itu kadang merusak akan tawakal. Wal amalu bi mujibi sunnatillahi ta'ala mal ittikal ala ta'ala duna asbab la yunaqidu tawakkul kama darabna masalan bil wakil bil sunnah min qablu. Walakin asbab tanqasmu ila zahirah wa ila khafiyah. Tapi sabab itu terbagi kepada dua. Ada sabab yang dilihat lawan mata, ada nang sabab kada kelihatan lawan mata. Dua macam sababnya. Ini penting kita tahu sababnya dua. Ada sabab yang nampak, ada sabab yang kada nampak, tapi tetap ada sabab. Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa'atba'a sababa. Famakna tawakkul al-ittiba bil asbab al-khafiyah ala asbab al-zahira ma'a sukun nafsi lalu sabil asbab la ila sabab. Maka arti tawakal yang sebenarnya kita itu merasakan terang hati dengan sabab yang samar daripada sabab yang zahir, serta tenang hati kita kepada Allah Ta'ala bukan kepada sabab. Fa in qulta fama qawluka fil qu'ud fil balad bi ghairi kasbin aw haram aw mubah aw mandub. Apabila ada pertanyaan, bagaimana hukumnya orang di dalam kampung tapi kalau ada usaha lalu-lalu, haramkah hukumnya atau harus sajakah? Artinya boleh atau berpahala sunat. Fa'lam anna dzalik laisa biharam. Ketahuilah bahwasanya pekerjaan itu kada haram. Li'anna sahibas siyahah fil badiyah idza lam yakun muhlikan nafsa fa hadza kaifa kana lam yakun muhlikan nafsa hatta yakun filu haram. Bal la yaqudu ayyatahu rizqun haitsu la yahtasib walakin qad yatakhara anhu was-sabru mumkinun ila ayyat yafiq walakinna muhlikan nafsahu hatta
yakuna fi'lu haraman bal la yaqudu ayyatu rizqu min haitsu la yaktasib walakin qad yata'akhkharu anhu walis wa sabru mumkinun illa ayat tafiq walakin law aghraqa babal bait al-asbis wa la tariq li ahadin min papi'lu dzalika haram. Tapi lamun duduk di kampung lawang-lawan jendela ditutup dikunci hukumnya haram. Boleh aja kita itu duduk di rumah aja tapi lawang buka apa? Tawakalnya lawan Tuhan. Nah, minta lawang buka apa? Wa in fataha babal bait wa huwa battal ghairu masghulun bi ibadah. Lamun mintupang pulang rumah dibukakan tapi guring juga gawian dalam rumah situ. Kada ba ibadat juga. Nah, pagawian kada ba ibadat. Urangnya dalam kampung, dalam rumah pulang, lawang dibukakan, gawian guring aja kada ba ibadat. Nah, ini ngarannya pegawai pensiunan. Fal kasbu wal khuruj aula lahu. Makanan paling bagus jangan dalam rumah. Keluar pada rumah bawa tali lawan kafak. Masuk ke hutan mencari kayu. Sakadar kawa menyahan. Jual ke pasar dapat duit gasan ongkos. Amin. Itu yang bagus. Walaupun laysa fi'lu haram tapi gawiannya itu kadamun haram. Cuma ngarannya khilaful aula. Illa an yusrifa 'alal maut. Kacawale zamannya lulu gua artinya orang ada tapi tahu jua. Nah, itu maka fa in dzalika yalzamul hulud was su'al wal kasbu. Maka wajiblah inya keluar dari rumahnya tadi dan selalu inya itu berusaha. Wa in kana masbulal qalbi billah ghairu mustarifin ilan nas. Lamun mintubang orang ini sibuk hatinya lawan Tuhan aja. Kada ada sama sekali mahara harap lawan manusia. Wala mutatalliin ila man yadkhul min bab dan kada ada sekali ini itu mahara-harap orang daelang ke rumahnya manjuri paya yahu rezeki batatallu ila fadlillahi taala tetapi orang itu memahada-hadang kurnia Tuhan aja wastighalu billah dan gawiannya pulang bujur-bujur dalam rumah tadi baibadat kada gurih bahwa afdalu maka itu juga pemang afdalnya. Nang kebanyakannya orang nang di rumah aja lawang dibuka gawian beribadat dasar rumah itu didatangi rezeki dasar sunduk ya lawangnya ditungguinya sekali setengah hari pak buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun setengah hari nunggu bian saja. Siapa nang bapender itu? Dodol teh. Dodol nang bapender setengah hari menghadangi sudah. Dodol. Mulai di kandangan situ dodol. Asal dalam rumah itu beribadat. Sebab orang yang beribadat ini pegawai Allah Ta'ala. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi man amila sholihan min dzakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jangan guring aja kalian beribadat. Fahuwa afdalu itu nam afdal. Wa huwa min maqamati tawakkul. Nah, ini termasuk tawakkalna sempurna juga. Apa tadi? Wa huwa ayyastajila billahi ta'ala wa la yahtamma birizqih. Bahwasanya ia sibuk dengan ibadah, kada terpikir lagi masalah macam apa makan minum.
Inya yakin benar bahwa Allah Ta'ala itu jamin. Wala yatamma birizqi fa inna rizqa ya'tihi la mahala. Wa inda hadha yasihu ma qala ba'dul ulama wa huwa anna al-'abdal law haraba min rizqihi la talabahu kama law haraba min al-maut la adrakahu. Nah inilah seperti apa yang dikatakan, andai kata manusia meninggalkan rizkinya, niscaya rizkinya itu memberat lawan inya, sebagaimana umurnya mendatangi lawan inya. Kita kadang mendatangi malakal maut karena disuruh Tuhan datang. Malakal maut yang disuruh Tuhan mendatangi, kadang kita yang mendatangi malakal maut. Nangka itu juga rizki yang mendatangi kita, kalau kita yang mendatangi. Mana dalilnya? Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha. Nang tahu di wadah rezeki itu Tuhan, ya kalau kita tahu di situ rezeki kita, menjemput saja lagi. Bahkan apa orang tahu di intan, menangguh intan, di situ ada intan. Tabuk 2 meter ada intan, jambun, kabirun. Jadi hujan membetakan ambillah karena papantang ya. Papantang. Bak ditabuk juga kurang sampai 2 meter menabuk kiri kanan muka belakang sudah ditabuk, lepas dia datang apa kabar len 5 lem baluman sampai waktunya. Oh iya. Banyak mas sembahyang juga kan sampai tabuk, pada kabar pun sama jalan Nunda juga. Oh iya. Jadi yang dimaksud di sini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tawakal yang paling tinggi yaitu sibuk dengan ibadat aja, maka rezekinya itu ada aja yang disuruh Tuhan mau anjur, yaitu su Mikael. Ya pada Marina adalah busuk. Ya kalau pertama Jibril tugasnya membawa wahyu, dan kedua Mikail tugasnya mengurus ujar dan rezeki. Ujarnya itu kalau ya kalau wajib tahu 10 malaikat lawan tugasnya. Ketiga Israfil tugasnya meniup sanjakala. 2 kali tiup, pertama ngarannya kiamat, tiup kedua ngarannya ba'ats. Dan keempat ngarannya Azrail, tugasnya yaitu mematii orang. Mematii orang. Ini yang datang. Ada yang datang sekali, pak datang sekali mengambil dia. Ada yang melangi, mana dielanginya. Makan tetapi mau, itu sudah dielanginya tak. Sudah kata makan itu dielangi sizin sudah tak. Awak sakitan, ayatnya sudah tak dielangi sizin sudah tak. Sedang aja bawa wasiat sudah. Ada sudah ciri-cirinya. Azrail rajin datang banget, datang. Kadang-kadang sarang disuruh beli banyak, bang. Kadang-kadang sarang banyak. Makan kalau minum kada orangnya. Ya kalau malaikat bang. Ini pinanya kulit-kulit di sekumpul aja pinanya. Pindah kulit-kulit di sekumpul aja Azrail pinanya.
Ciri-cirinya sudah rezeki berkurang, penyakit bertambah, itu sudah ciri-cirinya sudah. Nah, jadi Mikail tugasnya mengatur hujan lawan rezeki dari. Dan kalimah mungkar keenam nakir tugasnya mananya dalam kubur, wajib tahu itu, jangan ditambahi lagi. Mungkar dan keenam nakir, ketujuh bakar. Nah labian kena jadi 11. Namun bakar diucapkan apa tugasnya? Menjual iwak. Iya. Nenek kita nenek. Mungkar nakir menakuni dalam kubur. Marrabbuka, siapa Tuhannya? Ya, nah, jadi kita mengaji sifat 20 itu supaya kita tahu di Tuhan. Waman nabiuka, nabinya siapa? Ya, nah, kita selalu mendengarkan hadis Nabi, membaca salawat, memuji-muji Nabi dengan kasidah, burdah dan lainnya. Sebab itu termasuk pertanyaan di waktu kita dalam kubur. Siapa Nabi nyawa? Oman imamuka, siapa imam nyawa? Siapa imam nyawa? Jawabannya jadi mursyid lah. Lain imam sembahyang. Wal Qur'anu imami, Al-Qur'an imamku. Nah, jadi Quran itu imam, jadi dibaca telah. Sehari-sehari itu jangan pada membaca Quran itu imam kita. Jangan kena wal Qur'anu imami, Banjarmasin pos imamku. Nah, itu wal Qur'an, bukan wal Qur'an. Wal Qur'anu imami. Wal Ka'bah qiblati, dan Ka'bah itu adalah kiblatku. Artinya aku itu sembahyang menghadap. Nah, itu. Wassalawatu fariyadati, 5 waktu itu aku pada meninggalkan. Nah, ditakuni sembahyang 5 waktu itu. Ini apa lamun masih ada yang menyembah aja. Kedua, ada yang disembah, ada yang menyembah. Kedua, kalau tauhid itu satu aja sudah menyembah, iya yang disembah. Jadi kalau masih sembahyang lagi, nah ini ilmu sembako ngarannya. Nah itu ditakuni juga. Wal muslimuna ikhwani, dan sanaknya siapa? Ulun tunggal ya. Dipokoknya dalam gadah. Langsana kulun pada kehidupan siapa yang membaca 2 kalimat syahadat, yang sanak boleh. Raja kah, rakyat biasa kah, sugih kah, miskin kah, apabila orang itu membaca syahadat 2 kalimat, badang sanak lawan dia. Wal muslimun ikhwani, siapa bapakmu? Mungkar nakir itu orang keluar aja ada nama hesakan banget bahasa keluar. Siapa kamu? Siapa kamu? Nah, jadi minta sambat mana ya kalau lah. Abahku Tuan Muraud salah. Wa Ibrahimul Khalilu abe, bapak ulun yang sebenarnya Nabi Ibrahim. Nah, nyawa hidup sampai ke mati, napa nyawa pingkuti? Bapikir napa aku pingkuti mulai hidup sampai ke mati. Namun orang yang duduk pintu aja ngalah di rumah, nang ulun pingkuti mulai hidup sampai ke mati pintu. Wa ana istuamatu ala qawli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hina kulun masuknya lawan keluarnya, kada lupa daripada Allah dan cahayanya.
masuk napas ulun taraqi kepada Allah, turunnya kepada nur Allah yaitu nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nito amalan ulun, nito na ulun pingkuti mulai hidup sampai ke barat mati. Nah, lama sudah untung jawabannya itu. Nih ada lihat di higa nyawa. Kali ada orang baik benar rupa harum benar baunya. Siapa yo ngarannya orang ini nah tugasnya diutus untuk nyawa dan alam semesta. Nih terakhir nih. Apabila nyawa pas menyambat ngarannya, nah sudah untung ini soal nang kehabisan. Fa'idha qila laka ma taqulu fi hadzal rajul alladhi bu'itha fikum wa fil khalqi ajma'in faqul huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati min rabbih fattaba'nahu wa amanna bi wa saddaqna bi risalatihi. Nang dihiga ulun ini adalah junjungan ulun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu malaikat mungkar takir tadi babulik inya bapaling. Apabila inya bapaling bacalah hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Wa'lam ya anu siapa yang mati misalnya annal mauta wa anna nuzul al-qabri haqq. Artinya yang sudah belonjor yakin-yakinlah mati itu bujur. Soal di dalam kubur bujur, jangan kalah percaya. Ditakuni dalam kubur nang tadi marbuka wa man nabiyuka tadi. Tolong ditakuni. Jadi ini nang jadi pemikiran kita di kubur itu sarongonan. Bolehkah sebuah kubur berdua? Tidak boleh. Jawab darurat ya kalau serongan-serongan dalam kubur. Apabila masuk di kubur banyak mati. Kan jadi rawasakan lagi pemalah sunat dah segera. Ya kalau sebab ini babau, punya lawas babau. Tikus saja sampai 2 malam. Apalagi manusia ini berapa kilo? Jadi nangka itulah artinya tadi sebagaimana malakal maut yang mendatangi kita, nangka itu juga malaikat Mikail mendatangi. Tugas kita wa ma khalaqtul jinna wal insa illa yaitu sibuk dengan ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita jangan putus ibadat, mati di dalam syahadat, dan mudah-mudahan batin kita dan dohir kita diberi Tuhan selamat. Al-Fatihah. Jangan memberi rezeki akan dia. Niscaya Allah pada mengabulkan akan doanya itu dan ia adalah berdosa. Allah Ta'ala menjawab akan dia, hai orang yang jahil. Bagaimana artinya mustahil? Kaifa ini adalah istifham ingkari di makna nafyi. Kaifa artinya kada bisa, kada mau, mustahil. Aku menjadikan ikam, tetapi aku kada mau ongkosi akan dikau. Paham? Mustahil aku maulah ikam, kada mau ongkosi. Jadi kaifa di situ istifham ingkari bi makna nafyi. Waladzalika qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ikhtalafa an-nas fi kulli syai' illa fi rizqi wal ajal fa innahum ajma'u ala anna alla raziqa wa la mumita illa Allah ta'ala.
Ujar Sayyidina Abdullah dan Sayyidina Abbas sepupu sekali oleh Nabi SAW. Ikhtilaf manusia pada menyatakan seluruh sesuatu kecuali dua macam nang ijma. Pertama dari dua nang ijma, rezeki dan umur. Mereka itu ijma atas menentukan bahwasanya tidak ada yang mengongkosi kecuali zat Allah saja. Seluruh makhluk, manusiakah, malaikatkah, jinkah, binatangkah, pohon-pohonankah, yang memberi rezeki seluruhnya itu hanya zat Allah saja. Nang mengongkosi hanya Allah saja. Sugih benar. Dalam keadaan semuanya itu sudah mengongkosi, kada una sedikit pun, kecuali unanya seperti jarum dimasukkan ke laut, diangkat jarumnya, itu aja unanya. Adalah banyak di jarum itu, kada ada juga artinya. Min huwa ilaihi, daripada inya kembali kepada inya juga, jadi kada ketinggal di lain. Lamun dari inya kepada orang lain berkurang betinya, lamun dari inya kepada inya juga ada sing kurangan, ada sing unaan. Di situ lamun hendak meyakinakan dasar bujur-bujur sugih Allah Ta'ala itu. Mun hendak tahu kasugihan Tuhan berjalan, jangan di rumah aja. Mun di rumah aja ada tapi tahu kasugihan Tuhan. Lalu disuruh Tuhan supaya tahu di kasugihannya. Fasiru fil ardi, fasihu fil ardi. Disuruh siaha, disuruh berjalan. Dan niat hendak melihat nang kadis ampun Tuhan. Hendak melihat ampunnya Tuhan. Ya biasa orang bahari ada bisi anak sikung nakal, nang kuitannya sudah hendak mati, lalu bapadang lanang anak kawakah ikam mahambin abah hendak madah anu nikah perbatasan disangka nang anak bahwa abahnya sugih, banyak bisi kebun, lu mau wae manggung lan kuitan dihambitnya. Sampai di kebun gatah, nah dari sini ke sini napa diturang. Sampai pulang ke kebun limau, nah dari di sini sampai kemari diturang. Pahumaan pulang mulai di situ sampai kemari diturang. Pahabisannya anak keuyuhan mahambil, gitian pangpamana. Segitu orang temunya, ampun pian ininya, uya sih, aku mendapat perbatasan, ini semuanya gitu kan, aku pada bisi, dihampasnya abahnya. Nah itu kalau hendak melihat kekayaan Allah Ta'ala, Masya Allah, dasar sugih benar Tuhan. Bisi motor saling banyakan, bisi pesawat saling banyakan, bisi piring mangkok saling banyakan, semuanya itu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ay lillahi as-samawati wa ma fiha wal ardu wa ma fiha wa ma bainahuma. Tafsirnya langit dan isinya, bumi dan isinya, antara keduanya semuanya ampunnya Tuhan. Yakanya kita lah ada di sini milik abah kita ampunnya, maulah abah kita mati. Kenapa jadi mati? Dan kepada kita ampunnya, dan kalau ampunnya orang ampunnya, buktinya ampunnya ambil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu buktinya ampunnya orang. Kada ampun kita, ya kalau kita ampunnya, maulah anak kita dimatiin. Bah nengarang ke dokter spesialis mengobati anak, pahabisannya mati juga sebab mengampunnya bukan kita.
cucu Rasulullah SAW, anak Siti Zainab sakit keras. Rasulullah SAW datang ke sana, lalu ujar Nabi dan Siti Zainab, lillahi ma akhadha, dia kan? Apa? Lillahi ma akhadha walahu ma a'ta. Nang dibariakan Tuhan walikam itu sijin jua ampunnya, nang diambil sijin tugit sijin jua. Lillahi ma akhadha walahu ma a'ta. Jadi kita ini pada bisin apa-apa. Maka di dalam kitab disebutkan apabila orang tauhid di dalam milik, ma'asrakan di hatinya bahwa milik itu Tuhan bukan inyana ampunnya, inilah orang yang kada dihisab masuk surganya. Apa yang dihisab inya kada bisi, orang kada bisi, apa yang dihisab? Pemerintah aja sezalim-zalimnya pemerintah maulah mengenakan pajak orang yang kada bisi, kenapa? Nah, apa yang dipajak? Orang kata di sini kenapa? Yang ada di pajak itu kan orang yang bisi itu, bisi ini, bisi itu, banyak pajaknya. Jadi ujar Ibnu Abbas, ijma seluruh manusia menentukan bahwa rezeki itu, ongkos itu satu aja yang mengeluarkannya, yaitu Allah, sebutin Allah. Nang kedua umur, samunyaan itu nang maulahnya lawan nang ambilnya tuh Tuhan jua, ya kan? Anta tuhyini wa anta tumituni. Nang mahidupakan sizin kena nang memati siapa ulang? Sidin jua. Nang memasukkan hina, sidin. Nang menyetop hina, sidin. Nang mengeluarkan hina, sidin. Nang menyetopnya, sidin. Limbahnya masuk kada keluar kada masuk, ya sudah. Innalillah. Kada kawal lagi anak sembahyang, kada kawal lagi baca maulud, kada kawal lagi hendak istighfar, kada kawal lagi hendak macam-macam. Sebab sudah habis, napasnya habis, sudah kontrakan habis. Jadi nang mengambil itu Tuhan juga, nang diambilnya gitinya juga. Iya, ngaran Tuhan itu kada zalim. Allah razika wa la mamita illallah ta'ala. Nang maongkosi seberataan hanya Allah saja. Nang mamatii Allah ta'ala juga. Jadi kada nang nuklir kita. Kada nang bom tah, kada peluru tah kada paranggayang tah kada, kada obat tah kada. Nang memati itu zat Allah, al-mumit al-muhyi, Allah Ta'ala nya keduanya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu tayra tagdu khimasan wa taruhu bitana. Yang semalam. Jikalau kamu tawakal kepada Allah, niscaya Tuhan mengongkosi kamu sama lawan Tuhan mengongkosi akan burung. Burung itu berpagi-pagi keluar dari sarangnya, keluar dari sarang. Artinya ba'ihti, artinya ba'usaha. Apabila kita bertawakalnya kepada Allah, cuma ba'usaha ikhtiar juga, ada juga bisik untuk jahat, iya kan? Apalagi sukar macet, ada juga bisik. Niscaya Allah Ta'ala memberi rezeki mengongkosi akan kamu seperti Tuhan memberi ongkos lawan burung. Burung
keluar dari rumah bisukan keluar dari rumah berusaha, artinya ada bisi usahaan tuh ada bisi. Kamarian bulan ke rumah telahnya apa? Telahnya kanyang. Lamun pada berusaha ngaranna meninggalkan syariat. Nah itu jabariyah. Apalagi mencari kada sembahyang kada. Jadi usaha dunia kada, usaha akhirat kada. Ya kalau istilah wahinika pengangguran, ya kan? Nah di sini nang hadis Nabi tak ada wala takunu kallan alan nas wala zalat bidu'aikum al-jibalna. Niscaya kamu apabila tawakal bujur-bujur Tuhan, gunung apabila kamu hendak menghancur, kamu berdoa minta hancurkan, aku kabulkan jatian. Jadi nang mustajabul dakwah urang nang tawakal kepada Allah, sebenar-benar tawakal. Mun urang tawakal Allah sebenar tawakal, gunung hendak dihancurnya kawal. Lawan apa ini menghancur? Lawan doa. Asif bin Barafiyah itu disuruh Nabi Sulaiman ayolah kasih baca doa sebelum Siti Bulqis datang kemari, mahligenya istananya angkatan kemari, berdoa. Asif Barafiyah membaca doa handa doanya tapi belum keringat juga. Banyak ibadahnya itu datang mahlignya itu terbang datang di halaman Siti Bulqisnya ini, lalu ditakuni oleh Nabi Sulaiman, aha kada arsuk ini iyakah aras engkau, iyakah istana ikam ini, aha kada arsuk iyakah ini istanamu. Nah, jadi jawabannya Siti Bulqis ka'annahu hu anu mairib. Kenapa jadi madakan mairib? Dipadakan iya kada madai, lamun bisa terbang kemari itu pada masuk akal. Amun inggan akal dan raja kada masuk. Kacawali akal nambah ilmu masalah ma'rifat, yaitu innallaha ala kulli syai'in, termasuk di dalam kata-kata kulli yaitu mengangkat malige itu di dalam kulli. Fal kullu hukmuna ala majmu'i ka kullu dzaka laysa za wuqu'i. Apabila ada kulliyah ada juz'iyah. Ka'annahu limbahnya demonstrasi Nabi Sulaiman demonstrasi yang disuruh saja enggak iya tidak. Elah kasih berdoanya. Banyak berdoa ada. Wa atulillahi ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Aku sekarang masuk Islam, nang ma Islam akan Sulaiman. Jadi siapa-siapa yang bujur tawakalnya, gunung apabila saya berdoa hancur, jadi hancur. Wa qala Isa alaihi salam unzuru ila al-kayri la tazra'u wa la tahsudu wa la tadakhiru. Nang kita pikirakannya kayak apa tawakalnya si burung. Burung itu lihat tidak ada kabisi perumahan, kada bisi. Jadi burung itu pada bisi
sertifikat. Sudu dan burung itu kadang bisa mengakam, ya kan? Wala tadakhiru, dan burung itu kada bisikin baik. Nah, wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Tapi kada pernah burung itu off nama. Ya, bisa kedengar burung off nama gara-gara penyakit mah. Kan penyakit mah itu gejalanya itu makan bakasnya kurang. Apabila kurang makan dari aturannya, lalu menimbulkan mah. Sabab benar aja kan sabab kan. Mah jadinya. Mun bahasa orang bahari itu sok wayah ini mendengar orang bahari, mendengar bunyi wayah ini kependeran mah, haru-haru bener aja sih. Mah tuh haru-haru mula-ula, iya ya. Wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Kada pernah burung itu kelaparan saban harinya. Fa'in qultum nahnu akbaru butunan, ada pulang yang menyurung. Ya Imam Ghazali, kalau burung itu bujur aja, telehnya itu cuma halus. Ada paruh turun ini pun saking cengeng, hanya hibah. Karena paruh turun ini burung telehnya halus aja. Fanzuru ilal an'am, lihat sapi, lihat kerbau, mana gondolnya parutnya lawan parutan kita. Hah? Gondolnya ya lah, kada terdengar sapi nama penyakit mah, ya kah? Nah, kambing pulang apalagi kambing Makkah, ada rumput yang dimakannya, kada ada. Yang dimakannya kortos. Ayo, lama kok. Kambingnya kibasnya apa? Amunnya kada sambil dikipasnya membanang aja apa? Apinya. Ulang nama membangun kambing kibas dari Makkah, kibas Makkah. Wah, orang ya batang pahanya itu. Maka paham benar apabila hendak korban, apabila hendak dikorbankan, ya Allah mengarang kesusahan. Perhatikan aja kambing-kambing yang di Makkah, tahu kambing di sini. Apabila hendak dikorban itu kesusahan ada. Sebabnya itu dipakai untuk agama. Nah. Artinya jiwanya itu untuk agama gembira ya. Kaifa qayyadallahu ta'ala laha hadzal khalqa lirizqi. Bagaimana Allah Ta'ala itu mengirim bagi si An'am tadi, ya kah, akan apa makhluknya mencarikan rezekinya, ya kah? Ada kalau manusia nang mau urusakan umpannya nang nyata dulu nang ampun sapi juga, ya Allah mencarikan apa umpai, nang bisi kambing mencarikan daun nangka, nang bisi ayam ya Allah mencarikan dadak siapa? Dadak Allah Ta'ala. Nah, daun nangka siapa? Mungkin Allah Ta'ala juga. Kumpul siapa? Di Tuhan juga. Ayam
banyu banyak benar. Tapi bakami kada bisa. Kan bisa melihat ayam bakami? Tidak bisa. Kalau kambing kadang minum lalu-lalu, bisa melihat kambing minum? Kada bisa. Nya cuma maisap, uyah dibadani sedikit, dibuatkan kerabuk, diisapnya. Tapi bakami maka seguyau. Nah, kekuasaan Allah Ta'ala. Napa yo jangan minum banyak bakami kada. Bakami seguyo minum kada ya kambing non ayam. Buah napa yo jarang di luar anaknya. Kan berataan buah kan di dalam. Pisang timbatu baba bijinya di mana? Di dalam. Durian ya biji di mana bijinya? Nah, apa buah? Nah, bijinya di luar apa? Hah? Jambu nete dan jambu kita. Jadi Allah Ta'ala kamalat bersifat sempurna, semuanyaan bisi cukup, kadada bisi kekurangan, pelet. Siapa ampunnya nang bersifat cukup nito, siapa ampunnya? Allahu Rabbuna, kita bersamaan ampunnya. Aturannya lama sudah bisi Tuhan, kada bisa sakit hati lagi aturannya. Sudah ada bisi Tuhannya, ada bisi Tuhan nggak sugi benar. Aturannya kada bisa sakit hati lagi. Kenapa jadi sakit hati lagi? Kita nih kan ada aja sakit hati. Adih uluati. Padahal sudah bisi Tuhan kena, bisi Nabi kena. Bisi Quran bisa membaca, bisi dalail kalau membaca. Ke Australia kada, tapi ke Baitullah tuh. Ke Australia itu kada ada tawaf di Australia datang di mana? Baitullah kada ada di Australia. Tapi kenapa jadi sakit hati aja lagi? Nang pertanyaannya nih, kenapa jadi sakit hati aja lagi? Kurang mengapa? Bisi Tuhan sempurna, bisi Nabi nang pembaiknya, bisi kita nang pembagusnya, bisi agama nang pembagusnya. Lana Rabb ya khair Rabb, walana Nabi ya khair Nabi. Ya, walana din ya khair din. Nah, apalagi walana kitab ya khair kutub. Ada nang lana, ada nang ma'ana. Itu perkataan orang Hadramut. Napa lagi nang kita sakitakan hati? Bisi Tuhan sempurna, bisi Nabi hebat benar, bisi agama nang bagus benar, bisi kitab nang suci benar. Kenapa jadi sakit aja hati lagi? Qala Abu Yaqub As-Susi al-mutawakkilun tajri arzaquhum ala aydil ibad bila ta'abun minhum wa ghayruhum mas'ulun maqdudun. Orang-orang yang tawakal datang rezeki mereka itu dengan wasilah hamba-hambanya Allah. Ya kah? Hamba-hambanya Allah. Nang bahuma manjurin apa? Balas. Nang mamair manjurin apa? Arwah. Ya kan? Ngapa lagi? Nang bakar bon 5 manjurin apa? 5.
nang isi toko kain anjurin apa? Kain. Nang berjualan sandal anjurin apa? 72 nomornya sandal. Padahal batisidin 40 aja. Pun artinya berlebihan. Berlebihan. Kalau pemberian dia kalahin. Mana? Apabila orang tawakal itu Tuhan yang menganjuri rezekinya, tapi melewat makhluk-makhluknya. Maka Tuhan tahu benar nang diperluakan si orang tawakalnya. Kan orang tawakalnya memerluakan macam-macam nang diperluakannya. Tuhan tahu benar itu ini memerluakan nenek datang nang diperluakan tadi. Nah ini ngarannya berkat tawakal tadi. Ya nang ayatnya wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Ai kafi ujar Jalalain. Artinya Tuhan yang memadaakan mencukupikan. Lain daripada orang yang tawakal kepada Allah, masbulun kada barane. Artinya kada barane apa tak? Non stop bacari. Sudah awak ke siang malam bacari makdudun pulang banyak nang kada hasil. Kalau secara bahasa kasarnya minta bahimat siang malam bacari ya tak kada mau sugih. Kenapa? Karena tawakalnya kada. Kalau orang yang tawakal kepada Allah di rumah dia anjuri ulang saja. Apalagi keluar lagi dia. Qala wal abid kulluhum fi rizqillah ta'ala lakin ba'duhum ya'kulu bidhullin. Bermula hamba ini semuanya diongkosi Tuhan saja. Tetapi sebahagian dari hamba ada yang makan itu melewat menghina akan diri dulu. Maka melewat menghina akan diri suali seperti meminta. Wa ba'duhum bi ta'abin wal idhar. Ada yang rezekinya itu balang uyuh awak lawan hatinya mahadang. Waknya uyuh hati mahadang. Kata jari seperti orang-orang yang berniaga. Wa ba'duhum bimtihanin. Ada yang sebahagian makhluk ini dapat rezeki dengan sebab imtihanin. Napa imtihan? Menjadi sesuruhan. Artinya menjadi hadam. Kasarnya seperti orang yang kebiasaan di tangan. Ada bisa takut kebiasaan di tangan, mengambil upah. Wa ba'duhum biizin, ada yang rezekinya itu dimakannya itu dengan tetap kemuliaannya sebagai orang beriman. Karena orang beriman ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang rezekinya itu tetap mulia sibuk dengan musyahadah kepada Allah. Musyahadah kepada Allah. Itu musyahadah memandang akan kenyataan Allah di makhluk-makhluknya ini. Karena semuanya makhluk adalah kenyataan Allah. Apabila kita memandang Allah nang banyata di dalam makhluk, nang batajalli di dalam makhluk ini, nang berlaku di dalam makhluk ini,
bukan di dalam itu maknanya berwadah, kada lah maha suci itu sudah. Nah itu ngarannya musyahadah. Misalnya musyahadah, orang melihat matahari di TV, melihat matahari tapi di dalam TV, kadang langsung melihat matanya ke matahari sekali kada, melewat apa TV, jadi nampak matahari di TV. Nang kaya itu juga nyata Allah Ta'ala di seluruh makhluknya. Sebab makhluknya ini adalah mazhar kenyataan bagi Allah. Zat makhluk kenyataan zat Allah, sifat makhluk kenyataan sifat Allah, ngarannya makhluk kenyataan asmanya Allah, af'alnya makhluk kenyataan af'al Allah. Maka inilah kemuliaannya makhluk. Di antara kemuliaannya makhluk insan ini yaitu menjadi mazhar Allah, itu di antaranya. Aturannya ada mau sakit hati lagi sudah nang maulah Tuhan hikmatnya jadi kenyataan siden. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat ilmu, alim orangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala bersifat kaya, sugih orangnya. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala bersifat qudrat, bapangkat orangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat kuat, jaga orangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala karim, orangnya sosial. Orangnya sosial. Jadi kenyataan Allah Ta'ala semuanya antarakan kenyataan Allah Ta'ala. Cuma ada nang menyukuri, ada nang kada. Nang menyukuri ini kada bisa lagi sakit hati. Nang kada menyukuri tentu aja pang sakit hatinya sebab lain syakarto wala in kafarto. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita jangan putus ibadah dan mati di dalam syahadat. Jangan putus ibadat mati dalam syahadat. Jangan putus ibadat mati dalam syahadat. Dan mudah-mudahan Allah memberikan batin kita dan zahir kita selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ma syaa Allah la quwwata illa billah.